Saura agus na féilte ealaíonna agus cultúrtha go léir a ghabhain leis. Féile nó amháin a bheith tosnúd an chéadúir ag an cúpla seachtain ná fán rince. Féile rince ar an sean-nos a bheith arsúla Tigh Roy Ionad Aherlow i gcúnta Hibridáran. An rinceoir agus ceoltóir Roy Galvan atá tá fíor de seo agus féile ealaíonna eile ag sé Aherlow a bhíon arsúl hí sa gleann gach Saura. Lauras hain de Roy bhean saoil ildánacha atá caite go héin agus bhean spéise taige sa chultúr, sa cheol agus sa rince. An Roy Galvan tá muid i Tigh Roy Ionad Aherlow agus ag sé Aherlow féile an teir don 5 bliain as a chéile. Inistam cad a spreaga an chéad lá. Well, is dólam go raibh a méid sin ceol siúl an seo leis na seisiún ceol gur tháinig sé comh mar smaoinemh beidir deir seachtain omláin a dhéanamh as agus an sin has níos ag tuairt cuireadh do cheoltóirí chun teacht an seo le haghaidh deir seachtain agus sin an bhealach a has níos mar amach leis. Agus tá níos móna chuireach a ceáil an á gceist. Cad éile tá gceist? A bhín anna chuid bíon meascán do rudí a siúl idir ceardlanna chuir muid béim ar na ceardlanna agus bín seisiún ceol ar siúl agus bín taspántas rince ar siúl agus rudí mar sin. Right, but this is what timp na tíre cheann na tíre go dain go féilte le cad é an rud is speisialtar fad a déobh ag sé Aherlow dar leatsa. Tá sé mór ach percenta is beidir. Is minic nuair a bhíonn tú ag freistal ar féile mór, ní bhúlann tú le gach duine a bhíon ann. Tag am bhhaile ó féilsaí áirithe agus feim amach an sin go bhfuil roiint cháideal am tréis a bheith ann agus gan istam grád ar ann de bhar raibh sé có mór sin ach le haid gach duine a bhúlann isteach an seo bhúlann siad lena chéile, so tá sé beag ar an bhealach sin agus tá sé persanta agus tá sin jazz agus tá an cuirim den na ceoltóirí go léir fanacht le chéile snáid cén an seo. So bín seansacha sais a bheith i golúdar a chéile agus tá sé sin go jazz freisin. Is minic ins na féiltí móra bín siad scapa amach ón na chéile ach ar a leid an seo bín siad go léir le chéile don deir seachtain agus tá sin go jazz. Níos tam féin geol a dús. Dás mé níos le ceol gaelach agus rugach agus tógad mé I lár Cathal naí agus bhí nós a going dul siar go dtí chundaí an chlár gach deir seachtain agus dás mé níos ag sein ceol leis na ceoltóirí móra ag an nám ar nós Junior Crehan agus Michael Russell agus Willie Clancy féin agus tíine mar siúd ach ag an nám ba just go ná ceoltóirí iad an isis tá siad ina léachra mór an isis. So bhí an ceolán I gcónaí agus an sin neadachad a hála ach chuir spéis sa rince agus chuir spéis sa rince ballet clásachach agus sin déiring meascán réasúnta neamh gnách agus is dóilam ó white tights go uilleann pipes agus tharnáis agus tá sí simúla meascán ach ar éanos so bhí an gárad ar siúla gom ag an nám céanna I gcónaí. Agus cad a bhheann so go gleann Aherlow an déir hir. Well, is dólam gur tháinig an tám nuair a bhí orm sa éirí as an rince profisiúnta ní féidir le leanúinte raig can stop agus tháinig an lá sin agus bhí orm sa rá a dhéanamh agus do rá níos teachgadí an ceanta seo agus nuair a tháinig mé seo an cédal síos bhí mo cháirde hús Imeall clia bhéidir cléasca leis an gáire mise féin túithe. Be tuéis sa chathair leis de sé seachtaí agus mar dúirdar it lend in tears dúirdar lom agus níos tagann siad cumsa ar sire. Mar a bhíosa go meid an nám nuair a has níos amach go bheith daoine ag teachtain seo. Agus tá féile nó teachtain nach foiil. Tá mí chun tús a chur le féile rince ar an sean-nos mí Abrán se chuin an tochtú lá go dtí an 10 lá de mí Abrán so tá mé chun cuire óirt don na rincóirí is fear sa tír chun bailú le chéile an seo agus beag míad a chur ceol churmacha agus ceartlanna
agus beag symposium a going freisin. Mar hasí nó am éisteach leis na rincóirí Cadas a fuardar a chuid rince na céimena, cad atá ná don rince sa táchaí sin rud atá an táfatach, mar tá anna chud daoine aníis ag déanamh rince an sean-nos nach raibh hána agus is dóilm ar bhela caiimiad a bheith cuairmach, má tá an iirtin daoine ag lechapát. Daoine nach bhfuil cúlaracha sa chultúr fiúháin atá teachtasteach ar rince sean-nos. So sin an cúis gur tastíonm symposium a bheagam agus cuasaí a phlé. Úntaach an rud é gur féidir am leanúint aráig le rince ar bhealach atá sásúil daine atá ar níos grúpa is atá mé féin níis. Ceapas agus mé gairí as an rince profisiúnta go rás a chuir deire le Imeall mar rincóir agus fi sé sin díon mar buinn sé leis an féinúlacht freisin bhí aithne gach duine orm mar rincóir agus bhíarm sa rála daoine well níl sé mar rincóir a chiile agus ach aníis nuair a gléann siad rincóir orm Tá an ceartacha. Tá an ceartacha mar is féidir am rince fós.